हाय गाइस, आज हम एक कोड पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है ISSP 20 1991। आप टॉप राइट कॉर्नर पर यहाँ देख सकते हैं SP 20 इसका नाम है। और इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी और बाकी हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी छोटा कोड है। टर्मिनोलॉजी इसमें पहले एक फिगर देख लीजिए। बेड ब्लॉक का फिगर बनाया है जिसमें एलिवेशन और सेक्शन दिखाया हुआ है। ये बेड ब्लॉक, ये RCC स्लैब और ये बीम। A masonry column has been defined as a vertical member, the width of which does not exceed 4 times the thickness. एक मेसनरी कॉलम उस वर्टिकल मेंबर को बोलते हैं जिसकी विड्थ 4 टाइम्स द थिकनेस से ज़्यादा नहीं होती है। ये इस कोड में लिखा हुआ है अकॉर्डिंग टू ब्रिटिश स्टैंडर्ड। लेकिन नेशनल बिल्डिंग कोड ऑफ कनाडा रिकमेंड करता है प्रैक्टिस फॉर इंजीनियर्ड ब्रिक्स मेसनरी। A column has been defined as a member whose width does not exceed 3 times the thickness. It means the British standard says that it should not exceed 4 times the thickness, but Canadian standards say it should not exceed 3 times the thickness. Then 2.9 hollow units. Shellback found that in perforated bricks, type and distribution of voids influence the strength of bricks, but for perforation areas up to 35% of cross section, the bricks have been found to behave as if solid. अगर 35% तक जो उसके परफोरेशन है तब तक हम ब्रिक को मानेंगे कि ये सॉलिड ब्रिक की तरह ही बिहेव करेगी। अगला एक फिगर आता है बट्रेस, wall and buttress. P is not equal to, not greater than 40. Here is the column. Loss of area due to grooves is ignored. ये जो परफोरेशन वाला बता रहा था, क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ मेसनरी यूनिट, क्रॉस जॉइंट एंड वॉल जॉइंट. You can see the cross joint and wall joint in this figure. This is important stuff. This is important. This cross joint and wall joint and bed joint. Then comes strength of bricks in India varies from region to region depending on the nature of available soil and techniques adopted for molding and burning. Some research has been done to manufacture of bricks of improved quality from soil such as black cotton and murum, which ordinarily give bricks of very low strength. तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाला जो इस लाइन है, ये वाला, ये इम्पोर्टेंट है। ये वाला लाइन जो ब्लैक कॉटन और मुरुम से बनती है वो ऑर्डिनरीली लो स्ट्रेंथ देता है। देन कम्स द एवरेज स्ट्रेंथ ऑफ ब्रिक्स इन न्यूटन पर mm स्क्वायर अवेलेबल इन वेरियस पार्ट्स ऑफ इंडिया employing commonly known methods for molding and burning of bricks. Delhi and Punjab 7 to 10 न्यूटन पर mm स्क्वायर. इट डिपेंड्स अपॉन द सोइल। ये अलग अलग रीजन की सोइल अलग अलग होती है, इसलिए वहाँ पर जो ईंटें बनाई जाएगी उनकी एवरेज कंप्रेसिव स्ट्रेंथ भी अलग अलग आएगी। राजस्थान में 3 है, राजस्थान में 3। उसके बाद आता है वेस्ट बंगाल 10 to 20, आंध्रा 3, आसाम 3.5। ये इस कोड में दिया हुआ है SP 20 में। पार्ट 1 है हमारे पास। RCC slab giving lateral support to a wall at top. You can see this figure. This is RCC slab on the top of a wall. Cross walls giving lateral support to a wall. This is cross wall. Let me show you what we call a cross wall. This is cross wall. This is cross wall. Got it? And this is cross wall giving support to a wall. This is wall. This is wall. And this is cross wall. Got it? Piers giving lateral support to a wall. These are piers. This is called piers. Pier. And this is wall. Got it? Now RCC beam giving lateral support to a column in the direction of its thickness T. RCC beam, you can see that. This is the beam. And this lateral support to a column.
column. ठीक है, got it. This is also RCC beam giving lateral support to a column in the direction of thickness T as well as width B. Here comes the important table here. This one is important table. You can this one. The following relation generally holds good between strength of bricks and maximum number of stories. In case of simple residential building having one brick thick walls and rooms of medium size. The important point to be noted is the one brick thick wall, room of medium size and residential building. These are the important points here. 1 to 2 story, 3 to 3.5, 7 2 to 3, 10 3 to 4, 15 4 to 5. However, possible to go higher than these levels by optimization of architectural and structural design. For example, okay, adopting cellular type of plan, reducing story height, keeping openings away from the intersections of wall, limiting spans of rooms and size of openings, designing floor and roof slabs so as to distribute loads evenly on various walls, and using selected bricks in the lower one of the more stories. Okay, I will discuss now the important shear wall. This is important thing, and this is faced wall. shear wall हम क्यों यूज़ करते हैं, कहाँ यूज़ करते हैं, ये हमें जानना ज़रूरी है. वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा. बाय.